Hace unos días, la productora Carmen Armendáriz declaró em entrevista com Javier Poza que havia buscado a Atala Sarmiento, ex-candactora de Ventaneando, para oferecer-lhe ser parte del novo programa de espectáculos de Televisa La Amado Intrusos, pero que não se havia concretado sua participação por questões monetárias. Haciendo frente a los comentarios y especulaciones que generó esta declaración, la presentadora asistió al programa de Poza para aclarar la situación, hablé con los ejecutivos y a lo mejor a Carmen le dijeron que yo pedí cierta cantidad, pero tengo que decir que é o eto de que Carmen diga que seja alta e relativo, e a lo mejor isso na cantidad alta considerando eu preso presto para esse projeto. A lo mejor a Carmen esse executivo no le contó que elos me ofrasheram algo muito baixo. E eu le dije a este personagem que me parecia muito baixo, então cis, me dijo, pues es lo que reito, quanto que senhoras ganas, e eu le dije una cantidad y eu me dijo, bueno, lo vamos a considerar y hablamos, e explicou a Tala sobre lo ocorrido. Sobre as especulações que surgiram ao rededor de suas aspirações salariais, Atala dijo tener claro lo que vale su trabajo, tengo muitas horas de vuelo en la televisión y tengo el talento suficiente como para saber que valgo una cantidad como lo vale todo el mundo en su trabajo. Me parece muy sucio que se manejen cifras en un país donde los índices de seguridad están por los suelos. É muito feio que se me está questionando quanto ganaba, quanto que ero gana com cifras ridículas, com números que não sai de onde se saca. E eu não sou uma funcionaria pública, não tenho por que estar lhe entregando quantas a nadie. Não sei porque se me põe baixo essa lupa em los medios y em las redes, enfatizou. Finalmente, a Tala deixou em claro que entre ela e Carmen Armendáriz no rei nenhum tipo de rindilé. Mas a NMSN Palazuelos, a ponto de demandar a Luis Miguel X é o lado mais fashion de Atala Sarmiento, Zeleb.